rim·kro ong·e dakrikaha. Uno an·ching step wise dakrika, phase wise dakrika. An·chingni first step chu·sokgipa ong·aha. Rakesh Newarko ra·galaha. Da·o an·chingni second step dongkugen, third step dongkugen, nang·o ong·ode fourth step-ba dongkugen. Uni gimin ia steps-rango gana an·ching, da·o gita je gita an·ching krimkro ong·achim, an·ching sakantin krimkro ong·taina. Jatni re·mikkanganio an·ching jatko pangnan skang donna. Maina jat gimahaode a·song donge lap dongjajok. Jat gimahaode a·song donge lap dongjajok. Uni gimin skanggipa an·ching a·songko silroro namroroatna skangba an·ching jatko chelchakna guariko ka·chengna nanggen. Indake mikkangchiba an·chingde an·chingni dakrikanio da·o jegita krimkro ong·a, jegita ku·cholsan ong·a, uata chacha an·chingni da·o dakrikna sienggipa jekai separate electoral roll ong·jamaina, Garo customary law ong·jamaina, uarango an·ching krimkro ong·e dakriktaina. Dakrikgenma ripengrang? Anga ma·sia, anga bebera·a. Da·alaino sakantini be·enon jatni an·chi donga, A·chikni an·chi donga inemingna. Aro anga bebera·angkuenga. Mikkangchiba apsan dakemingna, jeko ja·ku de·na nangengachim, uarangko ja·ku de·angkugen inemingna anga bebera·a. Indake anga da·o an·chingni dakrikanio an·chingni ma·giparang bilongen vocal ong·aha. Bilongen vocal ong·aha, bilongen mikkang parak dedrangko chelchake, dedrangko maming kajia golmal ong·atgija an·chingni dakrikanio tom·tome dilbaaha. Indake anga ma·giparangoni saksa, chingade abi abini aganonga. Abi Rikima, bina anga joljol somaiko on·ataigenok. Hai bina an·ching rang·be jakpal ong·atna hai.